Serbut prosesi kupangiduhan asa masuk.
Ruas ni mulia na hinabulungan ibagasan Tuhan Debata. Panginoon, tapestahon lo pagtutuli Tuhan Yesus, kabijoma ku portibyon. Tada pesta ni haporsyaon, kundele kita kaimahon bus bagas, mangaringani batang Tuhan. Alani di Panginoon, tapestahon lo balkan ni asino hani Tuhan Debata. Ima makite pagtutuli Tuhan Yesus, kabijoma ku portibyon. Pesta Natal Panginoon, magdide Apostol Paulus, amaritahon, Ia Yesus Kristus, Ima Mesias nang dibaratahon, Yala ibadah lo habisuan kita sendiri. Tapi tahun Natal, tiada orang mendesak ping, alai naik kita terpaksa toko, mangul di bagasan habisuan di jabatan. Puji Malewata Allah Yesus Kristus, tarjong hitang sama bolu di bagasan habisua di debata. Yesus ima habisua tu kita. Yesus Kristus do mengajar musalimah pengerajaan di debata. Doan menuju kita asarap masih nomoroman dalam makan lususan para sirwangon dan ditupang para luar nakut kasdiroga. Atau kapunyi Malewata pernah kasdiroga. Tuhan ruang biar tidak jauh. Mari kita presiden protokol dan sadar betul. Saya mau maaf. Dumi, gabe daging mahatai, jalan marihan kita lapangan ni kita. Jadi budak kami mah kasangapona, soan kasangapun ni anak sasada nasihat amai. Go asini roha, dohot lalu buon. Dua major mana Jepangan kemistaran, buat joma pangalapan berdoa. Ayo mengganto pangamuan nasihat pangamuan di Perak, lalu mengganto pangguin nasihat sere palapi. Umar lalu isian akan tidak, jalan satu atas asuruan di roham, tak patulus tusi. Haleluya. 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 Yang
Tuhan Dewata, amanami dari berdua kita, masuk melihat rohani Tuhan, ala ni godang ni asidot hodong ni roham di kami. Ay di basa-basa ang hodong anak muna sa saday Tuhani, na di pagkangolano, asa malu kami magkita iti ibana siyang dosa, lohot siyang hamaktayan sa liling na. Upang iluhami Tuhan, sa isot dami marohat namin na holomi, kuwan kita hititon di korbatay. Akut ni sa parohay na kami, asa uwoto kami manok malihat Tuhan, asa parapro si tuturo namin ihagogogan do di pangutunan mar kita anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Mari dibaca saya buka ini nomor 27 ayat 22 ayat 2. Dan jadi maraku kalau bangun debat. Tapi kaduan. Dang jadi garwamu, jaladang jadi sungamu. Panang aha di benua ginjal, dolotna di benua tonga au. Rodina di bagasan airna di kauli di alam. Yang ko tunggabe disombawa panang siorang. Patik patuluhan. Nang dari dohono tujuannya di Batak, yang go suture darana. Ayo mana uhum na dosogot, angka namasnya di guarda. Patik pawatan, tinggal kamu mah bawa dirawan hari ini. Di nama lima olah kamu nasa siolani. Alai kanggo hari papi temani, hari pada diana yang Jehovah di Batang beli. Dan jadi ho manggola anggo disadari. Mana anak kumpe, mana guru, mana kosong lari-lari. Mana kosong guru-guru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi liwatan yang alape, nama mebati utang. Aidina orang harido di pompa, di batang langit, dohot anom, dohot laut, dohot nasai sinan, dogi, maradia do ibana, di hari papi tomanya. Di bahi nido, bahin, dan di pasu-pasu di bata jawaga, hari pada diana, di jalan di perbadian. Cantik parimangot. Ikon pasama kormu donatorasmo asama tuaho jala leleng mangolu bitano nani leoni jawoba di batang liho. Pasik panopot, unang ko bang. Tapi doa, unang ko mamalaku. Tapi kawaluhon unang ho manako. Patik pasyahon, unang ho makan tindakan, kata nasututu, maralohon dengan dioma. Puhon dan jadi hadiangan Yerohat bagas hidunganmu dan jadi hadiangan Yerohat dengan hari penghidunganmu malam yang kosong
bata alion tupat nasapului ordo. Aulo Jehovah de batam ninna de batata pardonas dosa jala parimas siduhon dosa ni ama-ama tu pinoparna rorisutu patuduhon rorisutu paupaton pinopati akana sugoro hadiao alai asidoro aku jaka namani buribu akan warhoromilo hadiao naso mawausi pamiti atau rahkami dogo mahina atau kami debata. Kemarin di Mahina, saya buku edit nomor 532 ayat 1 dan ayat 2. Are Tuhan Dewata, Pargomuna suatu dosa dalam amanati. Tujuh kami buat mengabadiai. Allah kata gobot kami makibor dosa kami. Saya merasa di roh amaho tidak kami mohon.
surut na perunit pinahen nido sa namin. Roma ho mangingani kami. Asa bakas ni roh kami mangulahang mo ni roha. Oro perhatian ni nasa hati ni roha. Saya unang tulakan. Saya tangon mahami ho ale debata ama anak dokot ondi perpadia. Amin. Baga-baga ini mata kalimot umatisaan di dosa kita. Adong tulisita si Tuhan Marin na sooni na budul siya mo ni habang sa limang kongamot di Banua Gigya. Di manita banibara ko pangulukon ko di budul na akan nasa pro di mata maritehile di bana. Na mangulu di bana tokto asa di kanyak koordinasiya. Masanapon manilibata naligidya. Amin. Desde mamita tu puede honor tua tu lima hala las provadoras. Tabigimang atang ilibata, turpuk epistel di pertemuan Orminon, sian Yesaya 12 ayat 1-2. Jadi dohonomu ma diari na sasadai, mauliate ma au tuho ali Jehovah, ala diri masih ho au, ala inunga martonga diri masmu, jalanunga diakuli ho au. Jadi malas ni roha kamu manawi aik sian mual ni adwa. Pede on kamu pede puji-pujian tu Jehovah. Aimu ngai jadi on halongan si boton ngiliat portibion subur.
ima saharna. Magtua do akan tumayon hakai debatan jalan jauh kerusak. Amin. Marende sebagai atau borong atau tunai di bawah sabadiai. Buriani Tuhata na inapolongan Lunga di pasikop ibana padamna markite na mitos anak na nasa sadai tuat tu portibyon Irumari do dirina jala disulukon rupa ni hagoban kabesuman jorma do ibana jala rumang jorma do ibana Ipa
do dirina nakabe pangoloni do ibana paima mate ola tu mate tasila ibana do habismo kita jadi to kini waktu kita sude tu bagasan habisuhon ide bata lau mandalani ari-ari ini mulutkan Ahohong hatta lau marnino walga diholong nasokali nau dibasahan tumulutan. Yesus ima habisuon ni debata tinggal subi. Natal angkolan marninon haduduun Yesus nasoran panggagatan. Ale mengalapan Yesus nago habisuon jalan digoi to di Barbadia. Ibana roh membuat tahun para sinarwahon ni debata. Katana labok dada manguruluon, kodana mamisa mangurul patulur dada holan sebagai sekaya. Katana patulur dada haluaon dada holan. Pengajarionna lau kaulang kot bahonan dada holan mapai las nirawan. Tapi setama hari dan kalau dakkolan bagi ete buju sabi. Alai doa mama hindena makaulang habisuan di bata di Malaysia Barat. Kata ni dua mandok, berdua majolkan jumpa habis darah do, jolkan mengalami roh. Aidu minggat do, pengumuman sian pengumuman di bawah. Jalan minggat berkuina sian sere balaki. Umatnya do sian akamudiha jalan satu karta salon roh, dan terpetulus susu. Yesus menghabisuhon di bata tinggal sudir. Karolona jangan apa-apaan imakan nama ipek nama sinori harolona si palua buha manita akar sudut nama poso songon bunga-bunga ni huriai dok bangsoon olo gir-gir nama lui dobak nama sinori Yesus di pangolota hatani Tuhan mandok biar nila Jawa do parmolan ni hapisaran jala pabinoto toani akan abadia di hapatason. Asahita anak kosong menghalangi pasaoran di Kuriai marsiajan hatani dibata rak mamul di bagasan hatani Tuhan jala marga buehon akau lawan adenggan beta halidonan akan naposo rak kita di pemuan naposo bulung KKBP Serpong patuka ulang dukot pangko biason memuji dibata di Kuriai. Yesus ima habisuon di debata hita subi maritete habistaran pinajojong sa bagas jaga dipahok doi maritete roa hapataso jaga tapaiman di bagasan ima aposeao hong pangatusion prabilogoa asalabon dua roa na biar pinajojong saat amat sa bagas di banda nugebe situa disi asal dipadiri ma di bagasan habisuon di debata jangan dipakai di bata gabe sahalat situa ulua do panggomong di tengah-tengah bagas nasida hata di bata mando habis tarani do manggogoin halak nabistar gogodak taisian satu halak ulubara akan namatau di bagasan huta totong mamar pangsepian tu bisuk di bata jangan ida matotong do hita di domani do tipandogoi mandalan di dalam di debata habisuhon para tahu roha lau marhobas ia par kapistaran siang purba ima akan sangat doh kapistar nasida romangi Yesus nasora Yesus bintang habisara nasida melalui habunaran doh haluau tung masai laudo pada nasida Bodando di bolus nasida sede di perdana Solom hamaulo Hasusao do aka parukiro Alai toktong do diramoti di bata Aka nama lui ibana Aka na habista siya purbai Boy do ikambar tuhita Horo ama nama lui Yesus
Hima habis kau di bata di bagasan parbuluanka. Hita adalah orang melalui si pangalong galau siap hari. Alai muhado asabali pasti do kita digalut aka pakubasyon di Kuria. Habis di bata na jumpa di hari ini par habis kalong siang purbai. Lao si manian mia dihitau roma asa kaparata roma lawan patupa ulau kaninggan di Huriai. Si Maria longan ibada ubigi sakak di bata nanai masa tudirina alai ala disapun ibada do kata ni Tuhani di moruna gawe dupek dari ibada ma aka papahena di bata ibada dohot keluargana hati ko gawe di bana tujuan anak di pagagatan jalarodo parmaraan siang Herodes pola ikon mapodus kumisir sudenai didalani bagasan roha mauliate di batang. Natal di tahun mengajar kita madhime bisuk di batang asa totong madok mauliate bisude na boy masa di Moruta. Boy do talobi parokilon alani pangotak ni ekonomi pasahiton dohot ragam hamaolan di inganan perkara juanda keluarga dohot Moruta. Marhiten atau di suara hodo kita. Adopi masa luhukna madokon bisuk di debata jala totoma madok moliate saluhukna. Habis suhon mengajar hita asapatun daulat toma dohot malo marida dia doa umat sian saluhut. Si Joseph lawan Madida na masa tudiri si Maria. Jaladan ajalona naung gabe-gabean si Maria. Gabe ditayo romana nama naik silang kolong na sokoni. Sian adat hadirion na dohot uhum di kotibion tajalo dokai si Josephine. Alai dioloi si Joseph dohata disuruh-suruhan ni Tuhani. Saud do di alam si Maria gabe pena. Ahatannya lama di si Josepon, boy do totong jupangata di kaloluanta si saunai. Habis suwon di debata mengajari kita. Lao babai na putuson kombar tulomon di debata. Lao mandok si doonon. Mar pangala